Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel along an nangkahumri pon thekdun abangphu abangphi atum aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. OARG Production ahin pen ilitum kadokave aphan setame penang an Karbi lam kanarjan setame rat ahongjai along an nangkevanpi pon dopon-iklo. Alanglitum a-production ahin pen nangkevanpi pon do-an Karbi lam kanarjan setame lang-ik mepikpik. Lapuson thakthaksi alanglitum a-production ahin pen puthot non Karbi lam kanarjan akimi setame rat ahongjai along an nangkevanpi pon-ikji aphansi alanglitum kachesik pon dopon-ik. Tangte pini labangso lam arjan along, labangso lam kanarjan aputhak ilitum chethan pon-ik sinang. I can fly. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote, non nelitum a-video konat arong pensi kelang pon-ik bom ma, comment section along to pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum a-video konat arong asorsi nangkelangdun-ik bom ma nelitum chini pon-ikpo. OARG Production ahin pen kabonda pon non labangso lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thek pon-ik longji lake nongnam kachethang klong Karbi lam kanarjan along kacheparjan dun theknei abangphu abangphi angbong pen akehai Prince Ronghang, akehaipi Min Teronpi, lapen ke akehai Waisong Phangcho. Bornam dotanglo nangpini, rupha alam hoya juini. Bonta itum mesen veke chedun peme. Bonta itum mesen veke chedun peme. Chongpharere o kanghone nangjoine. Nangji te pran mui tame damji ne. Labangso alunjir kelun pon alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun theknei ase karjume nei alunsepo alunsepi angbong pen lunsepi Nitu Timungpi lapen ke lunsepo Dorsing Bey. Lam kanarjan along mohor kenepdun mate cinematography abangphu lapen ke editing abangphu lake akehai Niren Rigon. Kekan kethandun mate choreography lapen ke direction kethandun abangphu lake akehai Rukasen Hanse. Labangso lam kanarjan setame mohor kenep pon tang pon-iklo, alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan setame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave setame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim setame OARG Production YouTube channel along setame thek pon-ik longji. Pini a-video kelang pen nanglitum asap abang ning kachingsam pon dopon-ik pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan setame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave setame dome thakme tangte pini a-video ke pon-ik velo. Kurvangthu.